Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru. Bon tardi radio escuchanan y tambe bisa nos televidentenan cu ta sigui nos programa Nos Berdad cu nos tin tur djarason. Ora mi papia di nos mi ta papia di e organisacion New Cap cu ta wordo forma pa Nos Ke Boneiru Bek y cu sosten di tres partido politico cu ta Un Union pa Pueblo ku ta wòrdu representá awe pa mi persona i tambe Un Revolushon Boneriano ku ta wòrdu representá pa Susie Thodey ku awe nos tin ku diskulpá su ousensia pa motibunan personal i tambe Frente Sosial Progresivo ku ta wòrdu representá pa su lider polítiko Robby Beikenboom. Manera ku nos a bisa siman pasá ku nos huntu ku Nos Ke Boneiru Bèk ta forma e komishon New Cap. New Cap ta pará pa Komishon Ehekutivo di Boneiru pa Nashonnan Uní ku ta sostené Nos Ke Boneiru Bèk ku ta kana e kaminda pa bai Nashon Uní i pa asina logra pone Boneiru riba lista di Nashon Uní ku ta un di e misa islanan òf paisnan ku no tin su propio gobernashon. Esei mester ta e meta di Nucap ku nos ta hiba e lucha huntu ku Nos Ke Boneiru Bèk pa wak ku nos por logra esei huntu ku Nos Ke Boneiru Bèk pa logra pone Boneiru riba lista di Nashonnan Uní ku ta un di e islanan òf pais ku no tin su propio gobernashon. Siman pasá nos a papia kua ta e motibunan berdadero pakiko Hulanda a aneksá Boneiru i kiko Hulanda a gana ku aneksashon di Boneiru. La mi dis duna un splikashon kòrtiku e parti ku nos a papia di dje siman pasá pa e oyentenan ku no a sigui nos siman pasá. Siman pasá nos a trese dilanti ku Hulanda a aneksá, rekolonisá Boneiru primeramente pa motibonan ekonómiko. Ku aneksashon, rekolonisashon di Boneiru, Hulanda a haña un zona ekonómiko eksklusivo. Hulanda a haña tur derecho eksklusivo pa eksplotá òf konservá tur rekursonan ku tin den e awanan i den e fondonan di laman, esta e supsuela di e laman ku el a haña derecho riba dje ku ta bisa forma parti di Boneiru. E rekursonan ta enserá tantu rekursonan bibu, manera piská, komo rekursonan no bibu manera petroli i gas. Pone esaki den perspektiva, promé ku dies di òktober 2010, Hulanda tabata tin akseso na 52 kilometer for di nan kosta pa eksplotá den Noordzee. Despues di dies dies dies, Hulanda a haña akseso èkstra na 370 kilometer di Laman Karibe for di kosta di Boneiru pa eksplotá. Siman pasá nos a papia oyentenan riba e parti ei. Manera mi a bisa hoy kua ta e motibunan berdadero pakiko Hulanda a aneksá Boneiru i kiko Hulanda a gana ku aneksashon di Boneiru. Esei ta e parti ku nos a papia riba dje. Awe nos ta bai kontinuá i nos ta bai kontinuá ku e parti kaminda kiko ta e konsekuensia i dañonan kousá na Boneiru i su habitantenan despues di aneksashon ilegal na dies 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 di Boneiru. Nos lo bai amplia riba nos puntonan. Nos tin kuater punto pa nos amplia riba dje i nos ta bai kuinsa ku e siguiente punto, E pueblo di Boneiru a konosé un retraso sustansial den su desaroyo. Sistema di edukashon a kambia pa normanan hulandes pa akomodá akomodá imigrantenan hulandes europeo i a degradá e nativonan pa e nivelnan mas abou. Ta trata idioma hulandes komo idioma materno, anto idioma papiamentu komo e idioma strañero. Ya, si nos para ketu na e punto aki, manera nos tur sa, nos idioma materno ta nos papiamentu, nos dushi papiamentu. I ora ku nos bai skol, nos ta haña nos ku un idioma kompletamente otro, ku ta e idioma hulandes, kaminda ku tur nos bisa partinan di estudio ta skirbí na hulandes. Anto sigur sigur esei bisa ta un bisa un struggling pa nos sigur sigur den desaroyo di nos estudio. E ta pa años asina kaba pero nos ta kere ku esei ta sigur sigur ta un punto ku nos tin ku bai duna atenshon na dje i wak ki kambio nos por trese. Ki bo ta pensa di esei kolega Robby? Bon deki bon danki danki Feliciano i deki i tur ku ta skucha nos bon tardi. Wak deki e punto ki nos a papia hopi hopi dje i ta bon pa kada bia tin ora bo keda ripiti pa refreska memoria di hende i mustra kon e kosnan a bai. Ta prueba. Ku un mucha, anto no no ta papiamentu te punto. Ta probá ku un mucha den su promé añanan, kuater añanan sigur di bida, e ta komprondé, haña instrukshon, sa kiko bo ke men. Na su idioma materna. Un bia mas, no ta importá kua idioma. Nos ta papiando di mi idioma materna di nos dushi Boneiru we, entonces esei ta papiamentu, ta bèrdat. Ke men, na momento ku bo kambia esei, òf buska moe pusha, pèrta, primi un otro idioma, E por ta hulandes, e por ta ingles, e por ta spañó, e por ta chines, e por ta rusiano. Anto esei ta e punto. Bo ta buta ku e kriatura ei ta kai atras den su desaroyo. Ku mañan Dios ke ta strob'é di siña tur idioma e mundu mes. Ami ta un kos ta bisa ku mucha ta manera lora. Mi sa bai ripar'é ku e nunka. Un mucha por siña shen idioma sin brua. Nos aki, oh, bai trene mi no more lenga aki. Anyway. Den Eilandsraad ta tin basta diskushon rondó di esaki, a logra tòg e ora i pa pèrta pusha ku e direktivanan di skol, schoolbestuurnan tin e kois den su man. P'esei bo ta mira sierto skol ku mi ta bai menshoná nan nòmber awoki ku gobièrnu a bin despues nos a pèrta primi tambe pa duna nan supsidi ku ta mas dominá pa hulandesnan europeo, tanto komo tanto e mener ku e juffrouw skolnan, pero tambe la mi yama nan e alumnonan. Bo, bo ta mira tambe Ku nun momento dado, despensa, nun momento dado ku hulandes ta un idioma germano, huntu ku aleman e ta un idioma germano i ku idiomanan latino, kual papiamentu ta un di nan, bo por pretendé ke bin bisa kuantu palabra hulandes, kuantu palabra ingles, kuantu palabra spañó, no spañó no, ingles i hulandes tin den nos idioma, pero bo tin ku kòrda menshoná si. Kuantu spañó i no lubidá kuantu portugues tin den papiamentu. Ta un testigo aki den. Anto, e idioma portugues ei, huntu ku spañó, huntu ku italiano, ku franses, ku algun mas, ta idioma latino. Idioma latino ku idioma germano ta bots ku otro, nan no ta fluktua. Idiomanan ta hinká di un manera den otro ku nan no ta harmonisá. Mi sa kua palabra mas mi usa pa splika. Esei ta buta ku ora bo fòrsa un hóben ku ta na kas, sea ku su wela, sea ku su tanta, na riba kaya, na su amiga ku su amigunan ta papia dushi papiamentu ku nos ta papia aki, bo ta impedí e den su desaroyo un bia mas pa mañan Dios ke e por komprondé otro materianan, pasobra si bo no ta dominá e idioma difisilmense difisilmente e traspaso di otro materianan, no idioma so, e ta bira difisil. Nos no nos no mester lubidá kuantu latinoamerikano a skohe nos isla pa imigrá, kuantu di nan nos no ta mira ta trae fo. Den varios sector. Nan yunan ta topa barriera na skol awero ora ku na skol, na wega i bala, na famianan, na bisiñanan, den kurei kas, nan interkambiá na papiamentu. Mi a yama nan lora awerati, nada negativo, ta dis pa splika kon lié mucha ta kapta. Nan ta dominá e papiamentu muchu mas lié ku un idioma la mi yam'é Germano. E mucha ora yega skol einan, si bo ta oblig'é ku ta mester e mester bai no idioma, den kaso ki hulandes, bo ta buta e mucha tambe kai atras. Ke men si bo mira bon, ta un grupito ta benefisiá. Anto esei ta kontra normanan di UNICEF, e ta kontra e loke ku nos ta mira den e desbalanse i e lista di Nashonnan Uní ei por bai monitoriá bo sistema di enseñansa pa wak si bo yunan ta ta benefisiá di dje. Anto pa nos pa no menshoná mes algu ku hopi bia nos ta pèrdè for e bista ku ta si na término keda stroba di Rincon di desaroyá. Stroba nos di papia nos idioma. Di un manera of otro trece otro ritmo cu baile, cu cultura den bo den bo sociedad, den bo pueblo, riba bo isla. Tiki tiki nos entendidad ta bay perdi Frensel. Es decir cu tiki tiki e bonoriano ta disparcé. Anto bo ta mira e un bes, pasobra ta dal a dal bo mata. Pero tiki tiki ta scrufe, tiki tiki ta kidé, y mané semper mi sa gusta bisa cu na termino nos ta orio, nos ta preto di pafó, blanco blanco paden. Nan ta yama e hersenspoeling tambe na Hulandes. Bon, esei ta bèrdat, Robby. Manera pa trasé dilanti duna un splikashon di dje. E parti bisa di idioma, ora ku bisa un mucha ta ta yòn e ta kapta e idioma un bes, pero despues bo ta haña kambionan ta tuma lugá. Anto e parti kaminda ku segun ku bira grandi bo ta sigui bisa den e idioma hulandes so. Anto na komienso di bo estudio bisa esun papiamentu no tabata esun prinsipal pa yuda desaroyá desaroyá bo den bo estudio, e ta e ta bira ferfelu sigur paso bo ta haña bo ta pensa den den dos idioma. Anto e ta bira un poko ferfel. Pero mi ta kere esei ta bisa ta un di e puntonan sigur. ku nos tin ku para ketu na dje i duna atenshon na dje i ta p'esei mi ta kere ora ku bo ta miembro di Nashon Uní anto bo ta haña bo ku tin komishonnan espesial bisa ku lo bisa supervisá tur e tipo di kosnan aki anto pone nan na òrdu manera mester ta. Ta p'esei bisa e lucha ku nos ta hiba aki huntu ku Nos Ke Boneiru Bèk, nos di Newcap, pa trata pa yega riba e lista di Nashonnan Uní kaminda ku nos ta un di e islanan ku te ainda no tin su propio gobernashon, anto pa asina Nashon Uní bai duna atenshon na esei. Laga nos ban na e un otro punto pa nos papia over di dje, Robby, imigrashon masal di hulandesnan oropeo redusiendo e nativonan na un grupo di minoria riba nan mes isla. Ta fresco den mi memoria ainda dia cu a tuma e decision caminda cu tempo. Si mi no ta ekiboká, nobenta na e bini ariba ku hulandes oropeonan mester a pidi un pèrmit pa nan por a drenta Boneiru. Anto nos ta papia di bisa e pèrmit di trabou ku nan mester lo a pidi pa nan bin establesé na Boneiru. Anto ai a bin bisa un diskutishon. Caminda cu Hulanda lesa Eerste cu Tweede Kamer segun mi no ta ekiboca a haci remarke con ta posibel cu nan nan ta bisa Hulanda ta forma parti di Reino anto ora cu nan bin na un isla cu ta cay bou di Hulanda cu ta forma parti di Reino, nan tin cu pidi un permit pa nan por drenta un di e islanan aki. Anto ay nan a tuma e decision cu ta pidi permit, pero ta hañ'e dor cu nan ta tin e paspoort Hulandes, nan ta hañ'e di bia, anto di bia nan ta haña esun cu ta conta cu ta van rechtswege. Anto e ora ei nan mester pidi pidi mas. Si mi no ta ekiboca ta asina e ta te ainda tambe cu una bes Hulandes Europeonan bin kinan ta un permit nan ta haña cu ta esun van rechtswege. No, segun mi nan no mester permit. Despensa cu mi ta interrumpi bo. Pero segun mi no. Ku mi ta robes, si mi ta robes esunnan ku ta ku ta mira mira e kosnan di otro manera an koregi mi. Pero Pero e echo ta ku e frontera wòrdu habrí. Bisa pa hulandes europeonan establesé nan mes riba e islanan aki. Anto na mi konsepto ku mi ta mir'é e tin su peliger. Ku manera e desaroyo ta bai aki ku establesimentu di hulandes europeonan ku ta bin riba e islanan aki, mi tin e miedu ku aki un par di dia nos ta bira e minoria, anto nan ta bira e mayoria. Ya, bon, e e e loke di ke a menshoná e aña mas o ménos tambe ku e desaroyonan ei ta tempu nos ta den Antias. Berat? Sí. Paso ta mas o menos, si mi bay trae fecha cu de ke papia di dje, ta mas o menos dies aña nos ta drenta un, un, la mia me, un relacion estatal diferente. Prome ke esey den Antillas, sea ta di seis of di sinku, ta tin e loke, por ehempel, Nacionnan Uní semper ta wak. E ta lógiko tambe dikon mester tin un werkvergunning. Anto nos ku ta bai Hulanda ta yega bana Schiphol ei drenta normal. Mi ta kòrda e argumentonan di Eerste ku Tweede Kamer tempunan ei ku ta diskriminashon, ku mester bin inburgering pa nos. Mi ta kòrda Bosman por ehèmpel ku yu Kòrsou nan mester haña un aparte pasport. Pasobra ku ta tin la mia mea algun insidente, so nos no ta aki pa mustra dedo riba pero niun di nos rumannan ta tin algun insidente ku a stigmatisá yu Kòrsounan. Mi ta ferwagt ku despues di e e la mia mea e tiroteo ku despues Peter de Vries a muri ku ta tin un surinameo un polako envolví, mi ta ferwagt por te atenshon kita un tiki for e antianonan. Ku pa kolmo kore gana un medaya pa Hulanda i bai un tiki riba nos otro ex laat mi yama nan miembronan di Reino ku ta Surinam. Bon, ta asina prensa hulandes ta ta atende i ki bo ke bisa Frensel e ta e ta buta stempel. E stempelnan ta keda ku tempu por ta otro nashon ta kit'é fo'i nan pero e ta manera estafeta na Olímpiko ei un ta tum'é kore kuné despues otro ta kit'é fo'i dje asina. Pero pa bin bèk na e realidat tabata masha simpel mes na statut ku a negoshá statut e e e negoshadónan di Antias a argumentá ku nos ta minoria. Kada di bia di nobo ta bon pa para ketu na kuantu nos ta. Bon, e minoria ku bo ta, bo mester di protekshon. Dikon bo mester di protekshon? Pasobra ku trabou, kas, awa, koriente, kaminda, tur eseinan ora ku bo ta chikitu nan tin nan limitashon. Anto si pa kualke motibu, sigur ora ku e pais otro ei, pasobra manera mi a yega bisa mas bia mi ke yama madre pasobra e bia un mama ta trata un yu mas mihó. Ora ku e otro pais konlistadó hopi biaha tin miyones di hende, den kaso ki diesocho miyon, versus un pais Antillas ku apenas a yega yega na 250.000. Si bo no regulá, si bo no buta moratorium, Si bo no wak awel ta kua vakatura tin ku kos, nan ta tapa henter bo sosiedat. Anto despues esaki kita. Den mi humilde opinion, awor aki ta yega un hende kinan, e ta establesé dje normal, e ta bai kava ku pan, e ta lanta su su kompania, i mi ke keda mustra riba e echo Ku antes tempu nos ta mucha ku a pasa kaba de ke no ta bin ata nos tur ku kabei ku barba blanku sintá ke men di en ta bin tempi Boneiru di nos ei tabata un Boneiru di 3500 5000 hende oki nos ta oki nos ta binti piko mil ke men di esei ya kaba ta ilustrá ku ta otro tempu pero e tempu ei un hulandes europeo ta pastor e ta frater e ta sùr e ta mener skol aki hay un polis un ambtenaar. Pero awoki mi a mira hulandes europeonan ta pega mosaico, pega bloki, chapi curá, limpia cas. Y mi ta keda mustra riba e cultura bon of malu, mara por ta nos patot tin un tiki di dje cu hulandes europeo ta confia, ta bay, ta traha cu su rasa. Anto bo ta sinti ora ke latinoamerikanonan, ke bonerianonan, ke antianonan ta kai chikitu por ta no un bes pasobra tin hopi ku e hasi oki na Boneiru, pero manera ku e apelsina òf e lamunchi su juice kumsa bira skars, nos lo ripar'é. Nos ta dis papia di djewe, pero e ta un realidat. Anto esei ta nifiká ku tin loke nan ta yama un vrije vestiging, anto bo ta mira e ora ei ku. El a kuminsá vilusumbrá ei fo. Nos a kuminsá mir'é sintié, hol'é, mishi kuné. Mas preokupante, òf mesun preokupante, ami ta heme asta mas pasobra no ta na kantidat, e ta stratégiko, ta e posishonnan ku sistemátikamente gobièrnu di Boneiru, Gezaghèber, BZK, Representant di Reino, Eilandstraat. No ta interesá mi ta ken ta keda ketu òf ta koperá pa hulandes europeonan drenta funshonnan stratégiko. Mi ta menshoná un par, sekretaris. Mi ta menshoná direkteur, komisariadonan na bia. Anto bo ta mira ku tur ta stratégiko tambe. Ke mena no ta ku tur rèspèt kalke funshon la mi bisa wèl ku no ta ku no ta stratégiko. No ku tur rèspèt mi a menshoná awor e otro trabounan. Anto bo ta mira e ora ei ku un siegu. Por ta nos ta tin mala suelto de lanta den casnan politico, bo defunto tata, mi defunto tata, por ta partidonan diferente, pero tur bia mi ta bisa cu politica ta un malchi. Ta mesco cu futbol, e bala por bira mas grandi, por bira mas pisa, e por bira moderno, a bin var, a bin e regla nobo offside, noem maar op, cambionan, candidato di hungadornan, cambio, anyway, pero e bala ta keda rondo, anto ta djes un hungador keda cada banda. E vèltnan ta krese, nan ta bira mas chikitu. Ke men di e malchi. Ta keda generashon pa generashon mesun kos. Anto por ta nos ta esun ku tin karga e krus pa mustra nos pueblo na efo riba loke nos ta mira i loke nos tin, laat mi usa e palabra atvertí. Anto laga nos bisa awor ei kiko ta e remedi p'e, paso señalá e problema ku e doló so no ta sufisiente. P'esei mes nos ta den New Cap awoki pa bisa wèl ku tòg ta un lus na horizonte, anto ku bo sosten, ku bo apoyo, ku bo atenshon di skucha nos i pensa riba dje, por ta nos por salba loke por salba ainda deki. No, esei esei ta bèrdat Robby. Semper maske na òf no maske semper nan ta bisa nunka ta lat bisa pa bati bèl i pone atenshon na un kos ku bo ta mira ku ta bayendo den un direkshon ku e lo bai trese problema sigur sigur. Anto esei nos ta trata na hasi pa konsientisá e pueblo. Lokualnan ku nos ta mira ta desaroyá tuma lugá i lokual ku ta pasando e manera ku e fluho di di establesimentu di hulandesnan oropeo riba nos islanan ta tumando lugá si gobièrnu lokal no pone atenshon na dje. I ya, Hulanda, bo no tin ku verwagt ke lo bai pone masha atenshon na dje, pasobra ta su hendenan. Ta su strategia. Anto. E plas presis den su malchi. Anto nos lo bai haña nos ku problema sigur sigur. I ta p'esei mi ta kere ku nos di New Cap nos ta trese e kosnan aki dilanti i informá e pueblo. Esei ta e motibunan ku nos tin ku kana e ruta pa bai Nashon Uní i pa trata via di Nashon Uní pone nos riba e lista bèk di un di e islanan òf paisnan ku tin nos su propio gobernashon pa asina nos bai haña sosten di Nashon Uní kaminda ku nan lo forma komishonnan ku lo supervisá e tipo di kosnan aki. I Hulanda tin un obligashon tambe ora ei Robby. Ku nan tin ku tur aña tin ku bai raportá na Nashon Uní kiko ta tumando lugá. Klaru, awor ki un bia pañi un grupo di miembiraad, par di diputado, esei abo na aki ta bula subi den un para blou, bula bai tera friu, anto bin bek, den e kaso aki nan mi a bisa ku ta mamba shi nan a bin, pero pió ainda, bo ta bin sin resultado, bo tin un defisit demokratiko inmenso, ke men di. Ta e úniko solushon ku bo tin pa dirigí i periódikamente obligá Hulanda di duna kuenta i rason pa ku su eks kolonia, den e kaso aki Boneiru. Ke men, anto, anto Nashonnan Uní por ta parti di Nashonnan Uní, e por ta un di e paisnan ku parti di Nashonnan Uní, pero tin doshen, treshen mas ei banda. Ke men di. E no tin e forsa pa manipulá i usa nos i dirigí e desaroyo den e direkshon ke ke, paso ku e ta e tin e e e tin no. Ta e ta dominá kompletamente Eerste i Tweede Kamer i gabinete. Mi a menshoná mas bia ke otro paisnan outónomo tin maske ta un minister plenipotensiario ei den. Ku mi no ta bisa tampoko ku e tin vetorecht, ku no e por para kos, ku e por sapateá, bati mare mesa. No, mi no ta bisa esei. Pero por lo menos e tin un wowo, e tin un nanishi, e tin un orei den. Nos no tin nada. Nos ta kompletamente gehandicap sinta einan, sintá te ki banda. Anto pa kolmo si bo tin gobièrnunan ku no ta bisa nada òf ta asta kolaborá, ta kómplise. Paso te esei mi tin bisa. Te esei mi tin bisa. Paso ta nan ta nan ta ava. Ta nan ta don e bia, ta nan ta gobierno. Ke men di si tin un secretaris ku ta holandes europeo ei, si tin director ku comisariado na bia, ta paso boso bai di acuerdo, no por otro. No, esei ta berdad Robby, e parti di Nacion Uní ku Hulanda ta forma parti di dje, esei nos no mester tin miedu di dje, manera bo a bisa tin laga no bisa por lo menos doshen otro miembro mas. I ora ku yega asina leu ku e parti ku tin ku bai trata e parti kaminda ku ta pone Boneiru bèk riba lista di Nashonnan Uní komo un di e pais òf islanan ku no tin su propio gobernashon, ta komishon espesial ta wòrdu formá kaminda ku Hulanda lo no forma parti di dje. Awèl esei nos no mester tin miedu di dje. Bon, un otro punto tambe di aki ku riba e loke nos ta atendé we ta ta e parti di tereno, propiedat i impuesto ku a subi astronomikamente i bo por bisa ku bo ta mira e ta kana tiki tiki bai den direkshon di e nivel europeo. Ke men mi ta bole menshoná atrobe tereno, propiedat, impuesto ke men e peso, e onderstand, e penshon i behes. E, e, laat me sa, e mangel ke dulsura, e alivio no, e peso si. I kada bia di nobo mi tin ku keda bisa ku barios di e, e, e belastingnan aki, impuesto, kontrali na munisipionan na Hulanda, ta bai pa Hulanda. No, segun mi ta entendí, Robby, ta tur ta bai Hulanda. Tur lokual ku wòrdu kobrá, ku tin ku wòrdu pagá na belasting, tur ta bai Hulanda. Bon, loke tin palabrá ta ku tin sierto belasting, impuesto ku tin ku keda lokalmente. Por ehèmpel, ban riba vastgoed un ratu. Naturalmente vastgoed ta sigur sigur for so for un prinsipio nos a sapateá konta e kos aki, ku na Hulanda e ta keda pa e munisipionan, e ta bayendo Hulanda. Eilandstraat a bin ku nan loke nan ta yama opcenten, ku un tiki di esei ta keda Boneiru pa por usa pa Kosnan la mia me pa pueblo, pero ta un chipi chipi kompará ku e e e e montante grandi. I si bo mira e e desaroyo na Boneiru aki, por ehèmpel Bolivia wòrdu bendé ku mionario, wak konstrukshon na Boneiru awoki, kada bia mi ta kere mustra dis un ehèmpel na Bèlèm, pero e por ta rònt Boneiru tambe, bo ta mira ku mañan Dios ke e impuesto aki Lo bai laira manera un cu un speedy jet. Pasobra ta un ta ta vastgoed mete a me e ta e ta e ta un impuesto riba un inmobil. Ja. No, esei esei ta berdad Robby. Hulanda, nos tur conoce Hulanda, paradiso di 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 belasting y y no ta por nada cu tin macamanan mes. A kore for di Hulanda bin establesé nan mes akinan paso e parti di belasting tabata kansa nan sigur sigur. Pero ya, nan bisa bo you can run but you can hide. Paso ya, awo Hulanda desde krusa Atlantiko bin akinan bin bin imponé su reglanan di belastingnan òf tur. Tur tipo di di kos ke ta kobra la kuminsá implementá nan akinan. Anto poko poko bo ta mira nan nan frutanan ta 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 nase na manera di bisa pasobra ta kada bes nan ta implementá un otro un otro un. Anto nos ku aki bounan normal no a kustumá ku e tipo di kosnan ei e ta bira pesonan hopi pisá pa nos. Anto ta bisa ta realidadnan amargo ku nos tin nos tin ku biba kuné. E promé manera esei mes manera e vastgoed ku bo ta trese dilanti ei ta un e promé unnan ku nan a implementá. Anto ya sigur sigur nan ta nan ta kosechando hopi fruta for di dje pasobra ai ta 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 tur hende ku tin propiedatnan inmobil, manera nan yama nan vastgoed, ta tur tin ku ku paga. Anto depende mas ku bo tin, ta mas bo tin ku paga. Klaro, pasobra nan manda e balor altu tambe, no? Anto den ke bisa kiko tambe mester menshoná ora mi tin. Ta asina ku mi tin, mi tin amigu hulandes europeo, mi ta papia ku hopi di nan. Anto hopi di nan, manera bo bisa waraat ei, a la mi usa e palabra hui fe Hulanda, no pa belasting so, pero pa un sosiedat, nan ta yama e maatschappij, ku de facto tur kos ta permit, tur kos ta pidi, tur kos ta manera den vak, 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 vierkant, ku nan ta eksperensi'é komo un limitashon di nan libertat. Pasobra ku ta tur ko mester permit, tur ko tin pidi, tur ko tin bai paga, anyway, ku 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 nan ta bisa amo mira un luga ku un weer dushi ki awa blou, bon bon solo, hendenan amabel manera boneriano ta konosí pa nan pa p'e, nan ta bisa wèl mi yega aki, anto aki ta hende di meun kuenta. Anto nan ta haña ku esei ta un gòlpi. Un kontradikshon pa ku e libertat di e lugá. Nan ta haña ku pa dushi ku e lugá ta, pa bon wer ku e tin, e e e reglanan ei, impuesto tambe, belasting tambe, ta ta manera si fuera ke ku ei ta manera un atrako riba e libertat. ku nan a spera di haña aki banda. E otro un kos ta esaki, bo ta mira por ehèmpel nos kustumbernan, un di nan ta bai beach, plalet, un pida lonia, un bela rònt di Pasku nan aki, nos tin e kustumber ei. Mi mester bisa tambe ku kada bia di nobo ku mi sa haña un chèns mi sa pidi nos hendenan pa por fabor komportá. Pasobra esei tambe di ki nos no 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 nos no mester ta hipókrita si. Mi ta haña si bo ke pretendé di por papia over di bo komunidat, bo tin mustra riba e kosnan ku ta ménos bon i pidi bo hendenan pa koperá. Dikon? Pasobra bo ta duna argumento, bo ta duna motibu pa e kosnan bira kisas fèrfelu, kontra nos kustumber, ku tambe ta yega serka nos kultura ku nos identidat, no bèrdat? Anto. A bin manera un style di un idea, klar, klaro ku ta ambtenaarnan hulandes, ku la nos bai kumsa kobra prekario manera tin na karnaval tambe na otro islanan einan, aki tambe tin manera bo sa e terasnan ku stul ku mesa ku kon a supos di paga prekario, anto ban kobra. Na Playa Mangle ei pa Boy Airport einan Sorobon Lak ei ban kumsa midi lag'e nan bin pidi permit bo ta konteni selibon kiko bo ta en regla biku nan wara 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 ban purba papia ku nos hendenan pa no bai laga e palet na e benta ban purba pidi nan pa no tira karbon den santu ban purba pidi nan selibon pa kopera pa hiba poko mas La mi yama nan container pa tira shushi pasobra nos sa ke nan te kampeer. Anto ban wak si nos por trata di no bin ku muchu regla. Anto tene bai bon. Pero kuantu tempu e ta sigui bai bon den sentido ku gobierno lo no impone esei mi por bisa bo. P'esei kada bia di nos mi ta pidi nos hendenan por fabor komportá pa no duna argumento pa bin kuné pasobra mi sa ke idea ta biba kaba. Anto esei ta dis un ehèmpel chikitu. Anto asina por sigui ku muchu mas espei dia ku bo sa nunka por ta pa bo hisa un fli pa bo un un mal bo por ta pa bo skòp un bala awe rond mester un vergunning. Anto mi ke men bin bij siti aki. Ban serio si ruman. Anto ya, t'esei mi keda bisa riba e punto ei mas o menos ku ya, nos tin ku paga tinu ke asuntu di belastingnan aki. No solamente nan ta hopi, pa kolmo ta keda den nos saku tampoko òf riba nos isla tampoko. Pero kada bia di nobo ku Tweede Kamer a un chèns, lo mustra kon karu nos ta. Kuantu sè bini aki banda, ki den un klokkeluider a hasi basta fastioso, kita nan maskara fo'i nan kara ei, ke sè bin bèrdat. Pero en bai kamin ke mester a bai. Ya, esei esei ta bèrdat Robby. Asuntunan di tereno ku propiedat ku impuesto. Ya, Hulanda na manera bisa un ta un ta pordona pa ku e partinan ei, pero mi ta kere bisa riba un un isla chikitu asina aki ku un poblashon chikitu bo tin ku Tuma na konsiderashon e implementashon di e e e tipo di di reglanan ei di pa kaminda ta kobra i kobra kobra mas tantu ku ta posibel paso a yega un kamin ku manera nan spreekwoord ta mes ta bisa van een kale kip kip kan je niks meer plukken. Awel lo ta bon pa tuma esei na konsiderashon. Anto tene kuenta ku bisa nos pueblo. Kuminda e kosto di bida a subi mientras su entradanan a keda mesun kos. Esei tambe ta otro un golpi bisa ku bisa e e pueblo trahadó, e pueblo konsumidó ayfó a haña sigur sigur. Caminda cu bisa costo di bida a subi, pero e entrada si a keda mesun cos. Sí, ta masha hopi rapport tin de aki. Masha hopi rapport tin, anto no ni mester bay cay den repeticion. Nos tur por corda nos sali fenties na florin, nos a bay dollar. Nos por corda esunnan cu a biba na Hulanda of cu sigui desaroya nan tambe di Hulanda sali di florin bay euro. Ke men di e desaroyonan aki no ta unico den mundo. Ta gewoon entrada si e wòrdu kambia gewoon di florin bai dòler. Ke men e sifra ba. Anto ta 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 lógiko i bo ta mira ku aya banda. E minimumloon no a subi drásticamente, awor e indexeer aki, indexeer ayá, pero index, indexeer un un entrada tin ora ta un par di sèn pa ora un trahadó ta gana mas. Bo ta mira ku kinderbijslag karabia di nobo, mi ta rekordá tur hende ku en prinsipio ku e ta binti dòler nan kier a duna i ku ami a riska usa e palabra gewoon na nòmber di tur tur mucha na Boneiru ku keda kuné pasobra nos yunan no ta chòler, mi ta kòrda kla kla. Anto awoki el a subi un tiki, mi ta bisa ku tin supsidio riba krèsh, mi n ta e kinan pa kritiká so, mi ta bisa ku tin sierto desaroyonan, pero ku ketu bai bo ta mira ku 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 pa buta un mama soltero por ehèmpel den posishon pa traha no ta fásil, ku e ta kada bia di nobo e ta keda topa E kosto haltu di bida i segun mi deki bo por a siguié ku segun mi koriente gasolin ke konei tambe ta ta subiendo aki. Esei ta bèrdat Robby, e parti di di gasolin a subi kaba, anto e parti di awa ku koriente si mi no ta ekiboká El a drenta na vigor e luna aki, ki men di proximo luna cu nos pueblo bay recibo di awa cu coriente, esey lo bay subi sigur sigur. Anto te ainda nos tin cu tene na cuenta tambe Robby cu tin e parti caminda cu e e parti ta con vastrecht. Ku te ainda ta wòrdu pagá dor di ministerio, anto esei tambe dentro di poko esei tambe lo bai stòp. Esei ta tin di haber ku covid no? Si, esei tin di haber ku covid. Pero covid no bai. Bon, te p'esei mi sa te ainda esei ta ei, pero tin tene kuenta ku esei tambe lo bai stòp un dia, anto e ora ei nos awa ku koriente a bira Super caro atrobe, anto e duele cu mi tin Robby cu iPhonenan e e e supermercadonan manera cu e awa cu coriente subi nan tambe ta subi nan productonan. Sí, sí, anto ya. Esey ta bira gewoon un peso pa e pueblo consumidor, un peso cu ta bay pisa hopi duro den su saco. Ya, en principio manera bo a trece dilanti hoy na entrada di bisa e dollar, caminda cu a introduci e dollar, a dividi e salarionan door di un punto shete nuebe, pero e productonan si e doñonan di negoshi a veeg e F of e naf. Anto nan a pone e e dollar dilanti. E S ke tur stripi den dje. Den dje dilanti di e e prijs. E dollar. Anto esei bisa ta e e peso grandi ku ku nos tin riba nos. Anto mi ta haña ku gobierno mester buska un manera pa duna mas atenshon na e parti di prijsnan di produkto di komestibel òf di prijs di tur produkto. Ku ta pisa òf ku e komersiantenan ta enfrentá e konsumidó kuné pa wak ku e preis ta un preis realístiko. Masha tempu mi ta mira publikashon di. Si òf nò. Masha tempu mi ta mira publikashon di tienda pa konsumidó, ma se tei deki? E tei Robby pero e tin su bisa partinan ke ta konfrontá kuné ku mi ta kere ku gobièrnu mester duna nan mas atenshon i duna nan mas sosten pa asina nan por funshoná mas mihó. Bon, un ku bon mi tene ratu ratu di dje pero tòg tin ora E la mi yam'é en ta kue, la mi yam'é interes den homber chikitu direct. Mi ka mindi nada kontra, mi ta bisa ku e trabou no ta malu, mi ta kontentu ku e t'ei pa trese un balanse, pero pa. Ami a haña ku tur dos gobièrnu mester duna mas sosten Marobi, paso un kos ta sigur ku ta ñaba ku doñonan di negoshi ta hasi ferfelu ora ku e tipo di instanshanan ei bini pa kue preis pa. Nan ta bon bini. Nan no ta bon mi Ah, asina kuenta. Nan no ke. Anto ai mi ta haña ku Gobièrnu mester duna e dos instanshanan ei mas atenshon, sostené nan mas, anto duna nan outorisashon i anto bisa e doñonan di negoshonan tambe ku e hendenan ei nan tin outorisashon di gobièrnu i ora nan yega bin bo establesimentu bo no tin nada di bisa nan. Klaro ku no. Bin pa Hasi nan trabou. Claro ku no. Ku e prijs anto pa publica nan. Anto Claro. abo ku ta doño negoshi bo no tin nada di bisa ku e hende nan no tin Bo sa mag e di ku e publicacion, prijs. e publicacion Prijs. tabata masha masha bon mes. Bo sa e kon deki pasobra ku e tabata un bon propaganda ku esun ku ta tene kuenta ku prijs pa su pa pa su cliente eigenlijk paso paso ta cliente ta. Ami ami semper mi sa ami ke na hulandes nan a siña mi klant is koning, oné? Awo. Pero e tabata un mal propaganda ke esun ku sali kada bes di nobo den den e topnan di esunnan muchu karu. Awor den ki por bin bek un rato riba e asuntu di gobièrnu ki awa koriente etsetera. Pero konstant partidonan di gobièrnu, Eilandsraad, depende kua banda di mesa nan ta, sa broma ku Hulanda ta supsidiá koriente ku awa. Awor mi ke sa wèl. Pa wanta e e subidanan di prijsnan e mes schommeling tambe na hulandes pa e ta muchu drástiko mester tin algun to ku ku no a bai bon ku bo ta mira ku pronto kinan e prijs te subi ta produktonan di prome nesesidatnan ta tòg anto bo ta mira ku Aki tòg tin tin algu, anto bo sa mi ta lastimamente ku mi ta mira pregunta di Eilandsraad, mi ta mira reunion ta wòrdu pedí, mi ta mira komunikado, mi ta mira e gobièrnu ta informá, mi ken web por ta ta manda bisa su asuntunan pero web web ta un web ta un empresa, anto e tin ku zòrg pa e gana sèn, por ta web tin su motibu bálidonan. Anto, pero e ora ei bo ta bisa, Wèl, ki ta pasando anto ku tin un un keto asina a kai? Paso ku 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 mi ta kòrda klan kla ku ántes nei ta konstant nos ta riba e konaki. Mi ta bisa ku nan tin efekto, mi sa ku tempu antias tin ora gobièrnu nan sa wanta oumento di koriente ku awa gasolin, laga elekshon pasa ku ko. Pero parse ku awoki no solamente nan no tin nada di bisa kisas, pero ACM, ACM segun mi ta kiko Consumenten Markten, mi ta kòrda e nòmber presis awoki, pero en todo kaso parse ku nos lo no por konvensé Hulanda anto pa oumentá e supsidio pasobra mi no ta mira ke forsa di kompra lanta. Mi ke mete n'e diputado den e poko dia n'e bisa ke ta bon fadá ku kiu kiku kiu kiku. Despues ku un klokkenruider sali bisa alginan, kada bia di nobo e ta reakshoná riba reakshon di otronan. Bo e men ta sali bisa nada, pero mi no ta muchu interesá kiko un diputado aki bisa òf bisa, paki'e ta hasi. Esei mi ke sa. Bon, esei ta e problema no Robby, manera bo mes a bisa awor ei un tin masha di bisa paso bo tin un ACM ku ta ta e ta ta stipula prijsnan sigur sigur pa web anto nan tin ku wòrdu aplika. Pero e gobierno por protesta de ki nan por manda un karta nan por hasi nada. Protestá nan por protestá. Pero no mester gobierno ta hasi ni esei. Pero si a bin algo for di dje ta otro un kos. Ya. Hone? Pero maske te pueblo, e pueblo ripará ku a pará na nan banda. Hoy ta manera si fuera bana bariba man di ACM ku ne esunnan ku ta supsidiá. Ya. Pasobra un bia mas web, un bia mas web ta di nos. Einan tin hopi yutera ta traha, tin hopi hende ta traha. Nos no ta aki sintá pa propagandá pa web kibra tampoko. No, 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 no. Bo ne? Pero Sí, sigur ku no. e ta un empresa, mi ta ripití. Sí. Anto bo no ta kontra dje. Bo por komprondé ke den un pèrtá ku ko, pero kiko ta hasi anto pa por yuda tantu web komo hende na e fogo? Ya kaba tin e difísil. Pasobra esei nos a para ketu den dje basta ratu kaba, Frens. Awor sí. No, esei sigur Robby, manera bo bisa nos no ta pa kibra web, pero e problema ta ku ku otronan bisa si ta usa e subida di web pa nan tambe skonde trai dje hisa nan prijsnan. Anto esei bo ta haña asina ku web subi su preis, aya banda ta kore subi nan preisnan. Anto ki nan argumento ta, si awa koriente subi nos tambe tin subi nos preisnan. Anto esei bo ta haña bo ku e. Eigenlijk sla den dolor riba e konsumidó. Si. Un efecto di cadena, dominó, manera nan ta bisa, ku ta aki a subi, aya tambe ta sigui sigui subi bai. Anto, ya, e tipo di kosnan ei bisa ta e pueblo ta konfrontá su mes kuné. Anto, ya, nos komo esunnan partido politiconan tin ku tira bisa bista riba e asuntonan ei pa e kosnan bira un peso Pa e pueblo consumidor eyfo cu no por cargu'e despues. Ya, e realidad ta cu nos no tin asiento de aki. Ke men di nos tin cu pidi esunnan cu asiento, esunnan cu sinta den bestuurscollege pa haci algo. Pasobra por ta na biba alto den cero ya na lugarnan nechi uko cu piscina uko, anto por ta nan ta sintié. Pero tene biba den e buraconan si. A bona pa rikisé runaki. Anto un punto otro ta esaki ku Boneiru ta bira un Boneiru a bira un entidat públiko di Hulanda. Gobièrnu gobièrnu hulandes ta goberná manehá Boneiru i su habitantenan manera un empresa i no komo un pueblo. Nos a papia un rato hoy over di ACM ku ta esun ku tin ku konsehá pa supsidiá web. Ta un ehèmpel ta un teritorio e no ta manehá e ta manehá Boneiru pues komo un empresa i no komo un pueblo un teritorio i un nashon. Anto den un nashon, den un pueblo, den un teritorio rònt mundu, sigur den sistema kapitalista ku nos ta aki, bo tin diferente, mi sa gusta usa e palabranan aki, pero bo tin diferente klase di hende, no ku lo e kueru ku idioma, pero di di entrada, di nivel di bida, di forsa di kompra, di di wesi lomba. Di reserva pa wanta golpi bin bek despues ora tempu ta mihó asina mi ke men diki. Sí. No, esei ta bèrdat Robby. Manei e punto ta bisa, asina e ta tuma lugá. Anto serka Nashon Uní tin un artíkulo masha bonito mes ku ta defendé nos ku ta esun artíkulo 73 ku ta papia di outodeterminashon. Anto esei bisa ta un di e puntonan òf un di e artíkulonan, un di e artíkulonan masha importante ku nos tin ku para ketu na dje, pasobra e ta papia di outodeterminashon. Anto e lokual ku bo a trese dilanti awor, e manera ku Hulanda ta hasié, esei pa nos komo isla aki e no ta konta. Anto ta p'esei nos tin ku wak pa nos yega asina leu kaminda ku e parti di outodeterminashon ta konta pa nos den diferente disa di e rangonan ku ta kai bou di gobernashon. Anto pa asina ku nos mes tin nos propio bisa nos mes por tuma nos propio desishonnan Pa ku bisa e rangonan ei ku nos tin ku atendé ku nan. Bueno, di ki nos ora yega, anto mi ta kere ku próksimo bia nos lo ampia poko mas riba algu ku a sali den publisidat ku ta retiru di programa manager di e e Danny Royer, programa manager di kua e metro biu? Kestion. E e akuerdo ku nos a firma ku Hulanda ya. Sí. Akuerdo di, no, gobernashon no. Akuerdo di, anyway, e ta un nòmber, anto ya, el a bai i ora bo lesa e komunikado bon, e ta bisa bo eigentlik ku ta bin algu nobo na su lugá. Monton argumento dikon, pero awe tardi mi ke bisa boso gewoon ku keda trankil, pasobra for djawo no sa ki te pasa. E ta un e ta un nombre nan acuerdo di gobernacion me mi ke yama pero en todo caso e nombre no importante hoy en mas pasobra cu nan a declara publicamente cu ta bay abolie cu ta bin algo na na su lugar. E nomber bunito ta Bestuursakkoord Rob. Corecto pasobra e nomber bunito na holandes e ta. Si si e dificil pa no haña pasobra na holandes e ta. E traha batata machica cu stampot cu circolo pero en todo caso. Un un yu di tera atrobe ku a bai. I nos tambe a bai. Esei ta bèrdat Robbie, un sorpresa grandi awe mainta ora mi a tende notisia ei, pero den e próksimo programa otro siman nos lo duna atenshon. Sí, pasobra ta te promé òktober parse ke ta bai. Sí. Ok, radio oyentenan i televidentenan i tur ku ta skucha nos via di kalke otro media, nos a yega nos ora ku nos tin ku bai stòp. Manera ku nos a trese dilanti, nos meta ta di New Cap pa kane kaminda pa yega riba lista di Nashon Uní, kaminda ku nos ta un e islanan sin nos propio gobernashon. Nos ta duna splikashon awe tambe un poko di esei. Den un próksimo programa nos lo sigui amplia riba esei. Te otro siman ku Dios ke. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.